Цундела АллахӀ Дала ша хьо тосуш вац боху. Ша хьо тосуш вац боху Дала. Цундела ша хьо дӀа ца тасарх тера шена тӀе вола. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, АллахӀ Дела хьоьца гергарло дӀатаса гӀерташ ву, ахь шеца хьатаса лууш. Амма АллахӀ Далла и ахь муха дан лаьа, хьайна лаа лууш, хьайна деза дезаш. Цундела ислам бохург хӀун ду? Ислам бохург иза ал-истислам, аьлчи хьайна лаа лууш, хьо реза а волуш, хьайна Дела веза а везаш, тӀевоьду хьо, нуьцкъала валош вац хьо. Цундела бусалба динехь муха ду? Дуьххьара ийман дилла олу, ца диллахь, тӀаккха жизья, тӀаккха кхоалгӀа бен леташ вац цунах. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и стаг лаа лууш вала лаьа Далла тӀе, нуьцкъала а доцуш. Нуьцкъала дина долу ламаз Далла оьшуш дац, нуьцкъала кхаьбна долу марха Далла оьшуш дац, нуьцкъала дина долу муьлхха кхидӀа долу Ӏибадат Далла оьшуш дац. ХӀунда аьлча Далла хьуна ша веза а везаш. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ХӀун бохург ду? Ша царна а реза хилира, уьш шена а реза хилира боху Дала. Ша царна а реза хилира, уьш шена а реза хилира. Аьлчи АллахӀ Дала хьо шена реза хилар лууш ду. Хьайна лаа лууш, хьайна ша веза а везаш. И чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Цундела иза хьайн Делаца ахь юкъаметтиг дӀанисъяхьа, хьол вехаш цхьа а вац хьуна. Хьол вехаш цхьа а вац хьуна. Даиман АллахӀе деха, цуьнга бен ма деха. Хьайн бала, хьайн гӀайгӀа, хьайн сингаттам, уьш хьан дуккха а бу хьуна. Ша берриге цуьнга балха бе. Я АллахӀ, хӀара иштта хьал ду-кх сан ала. Цуьнга ала иза. И цуьнга деха бохург хӀун ду, цунна тӀе а товжуш баккъалла а. Цундела Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вайна муха гойтуш ду? فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين. Вай дуккха а дийцина, и ши тоба вовшех гинчу хенахь, Муса, Ӏалайхиссалам, цуьнан къам а, иштта ФирӀавн хьаьдда хьераваьлла чу вогӀуш уьш охьаата, «إنا لمدركون», аьлча цара, «ХӀай Муса, уьш вайна тӀекхуьуш ма бу, хӀинца вай цара дӀахьокхур ма ду», аьлча, «قال كلا», аьлла Мусас, «Бакъ дац», аьлла, «إن معي ربي سيهدين». Сан Дела соьца ву, цо суна цхьа некъ лур бу. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо нагахь санна Далла тӀе товжахь, Дала хӀинца хӀара-м дӀадели аьлла хеттачу хенахь хьуна ша гӀо до бохург ду и. Дала дуккха а хӀумаш дара цо, цу хьолехь хилла. Амма и меттахь, и меттиг вайна хьан билгалъяккхар хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала вайна гойту цигахь, иза Мусан, иза ФирӀавнан хьераваьлла чу вогӀуш вара иза, вовшех гуш бара царна. ХӀара дӀадели аьлла хеташ дара царна. Амма и меттехь Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, АллахӀна тӀетовжар дӀа ца даьллера. Цуьнах сатийсар дӀа ца даьллера. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала хьо дӀатасург ца хилар цӀаьллиг цӀа. Дала хьо цӀаьллиг цӀа дӀатасург ца хилар. Амма Дала хьо зоь, мелла тӀе кхаччалц хьо вуха ца вуха хьожуш, цӀаьллиг цӀа ма воха.